Ngapo kau? Bang, lagi buntu, Bang, pening, Bang, aku bayangan lagi dak galak melok ini. Jadi kau butuh duit, At? Iyo, Bang. Eh, sudahlah, At, kalau cak itu, At. Kito gadike be lah BPKB motor ini ke VIP Group, At. Di sano tu lemak, At. Langsung cair full, idak katek biaya administrasinyo. Hai, lapang cak ya. Besak cair dari VIP Group, ngelisingke BPKB motor ini, sampe nak dikawal samo Kak Hergon. Besak apo dio tebuang ini? Nunjuk Kak Hergon BPKB ni, Bang. Kamu masih main ngenjuk ni. Kau yang ngenjuk ke BPKB ni? Iyo, Kak. Nah, sekalian lah, masuklah jugo kamu. Siap, Kak. Pagi dulu, aku dulu, At, masuk, At. Woi, kamu beduo ni kegalakan ni, anak di bawah. Ya sudah, masuklah sano.